والعلاقات المتطورة مع الشرق الأوسط وأفريقيا. وهذه الأجندة تجري усилия египетского руководства по обеспечению стабильности государства. ونتمنى تحقيق الاستقرار والتعاون الاقتصادي المستمر مع مصر. Дальше нам выстраивают наши двусторонние отношения. ونتمنى دعم العلاقات مع الثنائية مع مصر. Совместной российско-египетской межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству. ونتمنى زيادة التعاون التجاري مع مصر. В конце марта этого года. والذي بدأ في نهاية شهر مارس من هذا العام. Документов, которые придадут дополнительный импульс развитию нашего военного и военно-технического сотрудничества. وندعم العلاقات العسكرية مع مصر ونبدأ هذه العلاقات. И министром обороны России Сергеем Шойгу. ونبدأ مع وزير هذا المؤتمر يشارك فيه وزير الدفاع الروسي. Мы исходим из того, что все проблемы в регионе Ближнего Востока и Северной Африки должны решаться исключительно мирным путем. ونتمنى أن تحل جميع الصراعات في الشرق الأوسط بالطرق السلمية. Навязывать что-либо извне. И на основе уважения права народов. وهذا على أساس الاحترام المتبادل ما بين الشعوب. وفيما يتعلق بالوضع الإقليمي. سيريسكي проблеме. والمشكلة السورية. политическое урегулирование обеспечит прекращение. نتمنى أن نحل حلا سلميا هذه المشكلة هذا الصراع في سوريا. Женевского коммюнике от 30 июня 2012 года. Мы ценим конструктивную позицию Египта в поддержку данного процесса. ونتمنى الدعم الكبير لمصر بعد ثورة 2012. Нашу совместную приверженность его достижения на известной международно-правовой основе через прямые переговоры, которые сейчас продолжаются между палестинцами и израильтянами. ونتمنى أن يحل الصراع الفلسطيني الإسرائيلي وتكلل المفاوضات بينهما بالنجاح. إيراك. ونتمنى حل الصراعات في الشرق الأوسط بطرق سلمية ومنها العراق. Конференции по созданию на Ближнем Востоке зоны свободы от оружия массового уничтожения. وتجري الجهود لعمل مؤتمر ضد أسلحة الدمار الشامل. Повышение эффективности борьбы с терроризмом. وكما نكافح الإرهاب بكل الطرق. Имеет какой-либо национальности, не связан с какой-либо религией, и является общим злом для всего человечества. والذي يعتبر شرا كبيرا للعالم كله. هدف مباحثاتنا الأساسية. Этот документ будет. المباحثات 2+2. После того, как состоится встреча египетских и российских министров у президента Российской Федерации. بعد اللقاء الذي حصل مع الوزراء المصريين مع الجانب الروسي من قبل. Востребованность механизма регулярных консультаций, что позволяет нам оперативно сопоставлять подходы и определять возможности взаимополезного взаимодействия как по развитию двусторонних отношений, так и... وندعم العلاقات الثنائية دائما بين مصر وروسيا. Я благодарю своего коллегу и أشكر زملائي الأعزاء ونبدأ بهذه الكلمة. باري ذي بيت الحقيقة أنا أريد أن أشكر روسيا وقيادتها ومسؤولين على استضافة الوفد المصري الفريق آسف المشير السيسي وأنا في هذا الاجتماع عقد الاجتماع على هذا المستوى ثاني مرة خلال أشهر بسيطة يعكس اهتمام كل منا بالطرف الآخر واهتمامنا. I'm sorry, one by one. I thought they had the earphones.
очередь позвольте поблагодарить Российскую Федерацию, правительство России за гостеприимство, оказанное мне и моему коллеге маршалу Сиси. То, что наш визит в Москву состоялся всего несколько месяцев после начавшегося формата в ноябре, отражает заинтересованность обеих стран к укреплению сотрудничества. كما ذكر وزير الخارجية الروسي صديقي سيرجي لافروف النقاش فيما بيننا وأيضا فيما بين وزاري الدفاع كان نقاش عميق تناول العديد من القضايا الإقليمية والثنائية. Как упомянул мой коллега Сергей Лавров, наши переговоры проходили в атмосфере откровенности, были глубокими и затронули региональную и международную проблематику. دون الدخول في دون تكرار ما ذكره وزير الروسي أود أن أشير فقط إلى أن تناولنا سويا للقضايا الإقليمية كان من منطلق إيجاد حلول سياسية لمختلف تلك المشاكل. Не хотел бы повторять то, что говорил мой коллега, просто хотел бы отметить, что в ходе наших переговоров мы затронули тему решения политическим мирным путем всех проблем в регионе и на международной арене. وبالفعل كان للوضع في سوريا اهتمام خاص واعتقد ان هناك توافق بيننا أهمية نجاح المسار السياسي لخلق مناخ جديد في سوريا يحقق للسوريين أمانيهم نحو مستقبل أفضل. Ситуация в Сирии была в центре внимания наших переговоров, и мы пришли к взаимному пониманию, что необходимо обеспечить успех мирного решения сирийской проблематики и создание условий, способствующих построению будущей Сирии для народа. عملية السلام في الشرق الأوسط المسار الفلسطيني تحديدا كان له محله الطبيعي الهام في النقاش ونحن نأمل بالفعل أن نصل إلى اتفاقات وفقا للشرعية الدولية. Ситуация в ближневосточном урегулировании и особенно на палестинском треке была также в центре внимания наших переговоров. Мы подчеркнули необходимость достижения ближневосточного урегулирования на основе международной правовой основы. مرة أخرى دون الدخول في القضايا الإقليمية الأخرى إنما كان هناك توافق حول مساعدة دول المنطقة في التوصل دون تدخل خارجي إلى معايير وآليات لبناء مستقبل أفضل. Не вдаваясь в подробности касательно других региональных проблем, хотел бы отметить, что мы достигли взаимопонимания о необходимости разработки механизмов, путей помощи странам без вмешательства извне строить свое будущее. كان هناك بطبيعة الحال نقاش حول العلاقات الثنائية. Как естественно обсуждались и вопросы двусторонней повестки дня. وهناك اهتمام بتنمية العلاقات الاقتصادية في إطار اللجنة الثنائية الشهر القادم. Была подчеркнута заинтересованность в развитии экономического сотрудничества между нашими странами, в том числе в рамках МПК, межправкомиссии, заседание которой состоится в следующем месяце. وسيكون أمامها اقتراحات محددة لمصلحة الجانبين كما أن تم مناقشة التعاون في المجال الثقافي فضلا عن طبيعة الحال ما تم مناقشته في وزارة الدفاع فيما يتعلق بالتعاون العسكري. Обменялись предложениями по развитию сотрудничества в интересах обеих сторон. Также, естественно, мы обсудили культурные, гуманитарные аспекты, а в рамках переговоров в Министерстве обороны обсуждались вопросы военно-технического и военного сотрудничества. حيز التنفيذ ومن ثم ستكون هناك مزيد من المشاورات بين المسؤولين في البلدين على مستويات مختلفة.
В заключение хотел бы подчеркнуть, что была достигнута договоренность и общее понимание необходимости продолжать и отслеживать контроль того, о чем мы договорились, перевода этих договоренностей в практическое русло и наращивание переговоров и консультаций на различных уровнях между российскими и египетскими коллегами. Спасибо. Уважаемые коллеги, в связи с фактором времени есть возможность задать всего два вопроса. Пожалуйста, египетские коллеги. الأهرام سامع عمارة أريد أن أسأل حول آلية 2+2 ومدى تأثيرها على تعميق وتطوير علاقات البلدين ولا سيما فيما يتعلق بموقف البلدين تجاه القضايا الإقليمية وتحديدا قضية المياه في أفريقيا المرشحة بكل قوة للتصاعد في الفترة المقبلة شكرا سؤال للوزيرين Вопрос от газеты «Аль-Ахрам» Сами Амара. Вопрос с двум министрам. Что касается механизма 2+2, как этот механизм может повлиять на углубление двусторонних отношений, а также в урегулировании региональных проблем, в том числе воды, проблемы воды в Африке, которая в ближайшее время может серьезно обостриться? جاد لآلية 2+2 لابد أن يصل إلى أن هذه الآلية تعكس رؤية مشتركة للبلدين. Подходя к оценкам деятельности 2+2, я считаю, что необходимо понимать, что такая формула отражает общее видение наших стран. وأقصد بذلك أن البلدين توجههم الأساسي حل القضايا من خلال مسارات سياسية والمسارات السياسية بطبيعتها متشعبة الجوانب الأمنية العسكرية السياسية الاقتصادية والاجتماعية. Я имею в виду общее видение в том, что все проблемы должны решаться в политическом русле, и в то же время политическое урегулирование мирным способом должно идти в русле договоренности и решения проблем в сфере безопасности, военных, политических областях. أوضح مرة أخرى أي حل سياسي له جوانب متعددة ومن ثم وجود الآلية 2+2 يوفر لنا حوار سياسي اقتصادي قانوني اجتماعي فضلا عن الاعتبار الأمني والعسكري Любое сотрудничество имеет различные аспекты. И 2+2 дает нам возможность обсуждать не только военные и военно-технические вопросы, но и другие, социальные, политические, экономические. بالنسبة لمسألة المياه, المياه قضية حساسة وهامة نسعى دائما الوصول إلى حلول توافقية بين الدول المعنية بها إنما هي أيضا مسائل ترتبط بالوجود في دول كثيرة خاصة فيما يتعلق بالدول التي ليس لها موارد أخرى